بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ميدو إمسكتوغا شراكر من حمجي فواني فضيلة الشيخ العلامة بكر بن عبد الله أبو زيد رحمه الله ليوفا فوا حلية طالب العلم كيفا كدين جزيني من موضوع اليوفا فوا مفوي آدم شرحة كدفاني فضيلة الشيخ دكتور عمران محمد علي. فيقول العلامة: والشأن هنا في الآداب العامة لمن يسلك طريق التعلم الشرعي، وقد كان العلماء السابقون يلقنون الطلاب في حلق العلم آداب الطلب. وأدركت خبر آخر العقد في ذلك في بعض حلقات العلم في المسجد النبوي الشريف. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. دارون النهار में इसके तुगा कुरे के गंदा फतक في الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله الوفاء هدي تطالبنا بفتوى علماء بان مي كوري داشتو مؤلفة بيجون بفليوي بفلافا بيجون بفلا بيجون وهذا كاف أدي فهمك علماء بان كم سورة المقدمة كان استفاء أدي مي دارست علماء عربي باون فك كيافا تين ونكاي شرحها كم مجندل يفتوى وايتشكا أدي شرحها فاروق منطقة එහෙනම් මේ දුකේ බෑමේ මුකද්දිමා නිම්මාදු මුකද්දිමාව අශේ විදාලෆ බස් ෆුලෙන්ගා මෙවනි ආමගතක කොම්ම මේහ කොස් ශරුයි ඉල්මුගා අදි දිරුමුගාස් එමිහ කිබෑග මහන් ජෙහිය අද බඛලාක්තනේ දොරෙන් දැන් ශේ විදාලවනි මේක කුරීක එල්මරි හදපාතෝක දීනි කියෝගේ අදබි අඛලාක් කියවද බාලු වේ الشيخ بكر أبو زيد विदाउनी तिमन्ना बस एक हदका फेनूने मस्जिद नबवी का एरो हमा एक इल्मरिंग मस्जिद नबवी का ए माद्दा गोता किया दबालु भी. إذ كان بعض المدرسين فيه يدرس طلابه كتاب الزرنوجي متوفى سنة 93 و500 من هجري رحمه الله تعالى، المسمى تعليم المتعلم طريق التعلم. أمشي ودارنا تمنى فينو إفتكي الزرنوجي كي علم ريج فتة إير مسجد النبوي كا مفدين كي بعد بعلوية إفتكي حنفي مذهب كا علم ريج كمقاوا مرغيناني إبفلاعه داريور مي زرنوجي أكي زرنوجي إفي ليوافا ميواني إفتوك نامك تعليم المتعلم طريق التعلم كيوا كجايا كيوا مي غوي كيوا دينوما تيار كفاوا فوته هم إفوي مسجد نبويغا كيوا ديوا أولوية أي يدوس فروغا كيوا ديوا فوته مي موضوع قالوا من كوري درسكس بيانكو فونارك جنا فويتا ليو وافاوي مي فوتوغا بس إغوتا إلمري ورقينا واهكتا بيانكو وافاوي مي فوتوغا شيخ بيانكو وافاوي تعليم المتعلم طريق التعلم مي فوتوغا ඒක තරෙන් එවවාහකකි ඉල්මු වෙරින්න මුආමලා කරම් වෙගොයි ඒක තරෙන් ෂේහ් ලිවවාෆාවා එවවාහකෙන්ගේ ඉල්මු වෙරින්ගේ කෝරිමතින් නොහිඟාෂ අදි ඉල්මරියා ඉෂින්න ගොණ්ඩීගා කියවා කුදි මිසාලක කුලාහෙග්ග ටීචරෝ කියවා දෙවවා ඒ ටීචර් මත මුදර්රිස්ගේ ගොණ්ඩීගා කුදින් ඇස් නොඉෂින්නාෂ අදි එනුනස්සස් ආමු දිරොළුමුගා ඉල්මරින ඉහ්තිරාම් කරමු ගොතුන් ඒරු මිස්තකුන් කොන් උළුන් ආමු සුලූකා ඛිලාෆ්නුවා වරගින කන්තත්තකෙන් හුරි අද බඛලාව්ගේ තෙරෙන් අද අලගොම රාජ්‍යයේ ගස්මීක වරගින වාහත කුරි මේ වාරුතවෙකෙන් අලගොම නැසා බයිල් ෆොත්ත එගොත අද බඛලාව්ගු එකි මිස්තකුන් එකි zamaanතුගේ ජීවිතෝග අමල් කරාගේ තෆාත්වේ එමිහාරුස් බයි ගෞමුතෝග මිකන් කම වර බොඩ බාරවලා බෙන් ඉස්ලාමී ගෞමුතෝග ෂේඛුන් මිස්කිතන් අයිමා එදා ගෞමුතෝග බෆෙනේ එමිහුන් ඉහ්තිරාම් කරමුදු ෂේඛුග ෆෑවන්නගාන් උසර එකල්ලා දේ තම්ස් එකහල කන්තත්තස් කොන් උලේ ඒක zaatuගේ මස්සදෙන්නු එහෙනස් එමිහුන්ගේ ආදකාදත්තකාස් වර බොඩ ගුලිෆමි හොන්නනි ෆත කන්තත්තා එහෙමම බයිෆ් වහරු එබ පුරි ගෙල්මරේ වසිය කරවා ෆයිල්මරින් ගේ ගොස් තකිනු ජහාෂස් සුවාද කරම් වේ මගොස් තකිනු ජහාෂස් අදි
විදාලවනි ඒ ඉල්මරියක් නොකුන්නන්ද මඩුකුරාශ බේරුග එහෙම ඉහ සමානුග ඉල්මරින්ගේ මජ්ලිස්තක හාදරවා කුදින් නොත එගේගේ සුවාල් කරන්දා කුදින් බේරුග මඩුකුගෙන් තිබේ ඉල්මරියගේ එකුරා කමෙන් නිම්මවා නොකුන්නන්ද අදබු හලාග තෙරේ හැම හිමනේ කමෙන් අද අලගොණ මන්න දිමා බයි ෂේඛ් උමුස් විදාලවා කමෙන්ගේ ඉල්මරින්න ගුලායරුග මිසමානකෙන් වර තෆාදු සමාන බරගෙන වසීලත්තකුන් ඉල්මරින්න හැම ගුලිදාන් හැම බේෆලුම් මෙස්තකි කංකමුග මෂ්ගූල් වගෙන් උලෙන මාමු දිරුම් කන්තත් සොන්නාන් කියවා දෙනුම මෙපත කන්තත් සොන්නාන් එබේෆලුම් විදාලවන ඉල්මරේක ගුලායරුග හතර ෆස්ෆාර විහිෆාර නොගුලාෂ ෆෝනුනගෙස් මිස් එෆාර ගුලාෆත මඩුකුරාෂන කාස් ෆහුන් ගුලා මිෆද බරගෙන ආද බඛදා කන්තත් බහුර ඉල්මරන මුහම්මදා කුරාර අලගොණ මෙන්න බස් කුර විදාන කන්තත් مي فوتوغ إفادة ورقنا واغتا هنان. فعسى أن يصل أهل العلم هذا الحبل الوثيق الهادي لأقوم طريق فيدرج تدريس هذه المادة في فواتح دروس المساجد وفي مواد الدراسة النظامية وأرجو أن يكون هذا التقييد فاتحة خير في التنبيه على إحياء هذه المادة التي تهذب الطالب. شيخ විදාලුවනි ෂේහු මිෆයිල් ලිව්වීරෝ මිෆයිල් ලිව්වි මුල්ලිෆ් බකර අබු සයිද් රහමතුල්ලාහ විදාලුවනි මේ වර රංගලු ෆෙෂොමෙක්කම තිමන් අනෙක්කාස් උම්මීදු කරම කුරීගෙල්මර්ස් කරම්වාෆවා කමක කොම්මස් වරක මෙදු කැඩිෆා අනෙක්කාවස් තිමන් මේ මසේ කරන්නේ මිෆයිල් ලියමුගේ සවබොන් මේකම් ෆෙෂිදාන කමෂේ මිස්කිතවගය ආදි කුදින් මදරසාදෝ කියවයිරුස් බජෙහෙ මිෆද වාහකත කුදින්න කියාදෙන් ඒරුන්නේ කුදින්න ඉගේනි මුල්ලිමුන්නා එදුරුන්නා එෆද මිහුන්නා මුහම්මදක් කරම් වෙරංගලොගොයි وتسلك به الجادة في آداب الطلب وحمل العلم وأدبه مع نفسه ومع مدرسه ودرسه وزميله وكتابه وثمرة علمه وهكذا في مراحل حياته. مي مادة كيوا دينيما ميغ بودو فادا كي اكوجان ابنگه اكوجاگ عمل نفسا بس معاملة كورم ميغوي اكوجاگ مساك هيدون علوما طهارة مفاد كانت تبهت ميغوي adi kiyawan asa ishinnane gota kujja liane gota mifata kantata daswegen ebade hame gota e darussum faada hasul qur'ane goy engen ebade adi ekujjage ekuverinna muamala qur'ane kihinetto e rangalu goittavves engen ebade adi ekujjage ngule foi nisadaka bay farunu fene bay kudin kiyawa nimunin foitta mukala ta magumaccha efada wahavtabes efada kantata nukurambes mifettatoga kiyadi fahunnan hame gota ekujje kiyevi etcha kunden faada hasil ko mista kunnan ege faada hasil koddene kihinettos mifada fettoga bayan koffebe adi ege itura mustaqbalu diri ulumuga me ilmu beenun qur'an gobbes bayan wege bade فإليك حلية تحوي مجموعة آداب نواقضها مجموعة آفات فإذا فات أدب منها اقترف المفرط آفة من آفاته فمقل ومستكثر وكما أن هذه الآداب درجات صاعدة إلى السنة فالوجوب فنواقضها دركات هابطة إلى الكراهة فالتحريم. مي آداب أخلاق تريغا بهوري ورقين كانتتا إيغا ترين شيخ ميدالوان كامي فايت وجام ميغا كامي كجك داسنو اوتيامو كجك حياتو غور گيلون ابابي ميكانتتا boda neenge kudinge fushun waragina massata classroom games adi miskitu gas kiyavan tibeiros ebadi ma fatakantatta bisa by far algoda masjid nabawiga tibbai far kujo kiyadin hadisa ammi sheikh minan gondiga kiyawa defa innane ko etanun ami ha komra bere ekkanna ena kolam horagan viwaha dakkan sheikh faatu gori mihaka sheikh minha maiku megota daruste එංගර් ෆහතු වෙම්මිහා මෙදෙන්නුම් මේ වාහක දක්කනේ ෂේව් දරුස් දෙවම් දෙන්දවනිකෝ එම් කිහා හොඳකුවා කිහා බොඩක් දරුස් මෙදු කැඩිගෙන් දනගායකඩක එන්හාස් කුදිනත ෆස්සතේ කුදින් එබතිබේ කියවන් ඇසේ මජලිස් තිබේර දෙමියුම් හම බාර මෙවහා දක්කේ මජලිස්ගේ දෙකොළුග තිබෙගේ මිෆද අද බඛලාව කන්තත්ත මිහුන නේගි හුන්නාති වරගින උඳගූතන් එබාදේ මජලිස් තවග සදි ක්ලාස් රූම් තවු තෙරේගස් මෙෆද වාහකත මේග හුන්නානේ වෙකුච්චෙගේ අදබු වරිකන් රංගලු වරක kujja ilmu faada hasil kura lepis bodwan adi muli klahabes adi muli e mujtamavus faada quran adi eke tere gemure bain adab akhlaq kiyawa den jehe eke tere baikantatta ki sunnetta anam baikantatta ki wajib kantatta
ade gedikulu sebade bain haram kantatta sebahure misal kage bonoma dogu heduma mifada kantatta go wahkas mifada majlis toga eba kiyadege nobaka mai haram kamekkamsha hamegota makruh kantatta wahkas eba kiyade misalaka algon meko ganaka salam kona ei nabiy sallallahu sunnate enes miya ko isfe salam ko fe e jawab denoma ki ei wajibe hem efada kantatta go wahka ves mi majlis toga eba kiyade sunnattaka wajib taka makruh kantatta haram kantatta go wahkas kudinna kiyade nima kudinna mikankan arde boda engigen midane. ومنها ما يشمل عموم الخلق من كل مكلف ومنها ما يختص به طالب العلم ومنها ما يدرك بضرورة الشرع ومنها ما يعرف بالطبع ويدل عليه عموم الشرع من الحمل على محاسن الآداب ومكارم الأخلاق. ميغترك ابهوري بايك كانتتا هوريها مسلمون سمنگنجه كانتتا كومن كيوا كوچك خاصه كمن مثالك imam suyuti liwwani tadrib rawi kiya fotegga mehaku avaha liyamwege majlisegga sodu ekani lividane to nabiya sallallahu alaihi wasallam macce salawa liumuga badaluga sallallahu alaihi wasallam mefadan liumuga badaluga salam nota sodu ei zamanuga baik kudin kongulun kama mikama behegotun sharui hukumaki kobato te sheho ege vidale fonnani ei rangaloka men nune hama furi hama liyamwane mihaku usagalgon men zamanu se fene mi message liya aruga SAW liyadana awaskollam bege enes elmere vidalone rangalogote nune rangale hama furi hama ei message uga egote liyelam wane sallallahu alaihi wasallam mifada adab akhlaq ebahuri emmena bes benonje hama ekane kiyawa kudin kechen hama komme mihaka bes mifada adab akhlaq muhim wegende den by far way khas kantattaki kiyawa kudinnam muhimu kantatta misalaka hadise riwa quraruga ruwina nuwata ruwiya sami'a mifada sigata kun ra'aytu sami'tu mifada sigata ge maane ki kobato mifada kantatta mihim bunanjene kon halatek goto migota kiyawa kudinna hadise riwa mikura kudinna nuwata mifada khas adabutun eburi hame ekani din kiyawa kudinna enge muhim lazim wa kantatta ena sei aamunga tere ham komihakal engon lazim kantatta kenno den mege tere gebure bay kantatta komme insanakas visnalima engidana kantatta ena salunga kiyadeni ekantatta haduma koddenuma mata mujtamauga ekankam fasadeben gos bay fahar mihum ekantatta kama durhede fawati kiyadene aneppa kantatta ki islami shariatu ekan kanelegen bayan korwa fawati algon komme mekes engen jeheti kiyadebe kantatta adi mege tere bay kantatta ki degotum ves enge kantata misal kalagonu ebenge buddhige gotum ves mihaka hinitum waag dekke emek war ufawanaka hingama jeheneka mifada kantata ke rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuga telefon bayan korwa fa kame ei sodagatak gota rasulullah sallallahu alaihi wasallam sifa korwa fa wani muslim akha enage anen akha fenu hinutum mifada adab akhlaaqs mifattauga bayan kogen ibada ويدل عليه عموم الشرع من الحمل على محاسن الآداب ومكارم الأخلاق ولم أعني الاستيفاء لكن سياقتها تجري على سبيل ضرب المثال قاصد الدلالة على المهمات شيخ ودالون تمنا مي فيلي اونوغا ورا كودا كودا فوت ميغه تو مي فوتوغه anhem badar saizak shev vidalon mifada koda koda fotel lielam mi huriha fotel badagen hurige elmeringe master takun tima mifan ekulawa leruga ebbes halage beenumen nuwiye digu bodu fotel liaka ens beenum wi misal take bayan koffa mige emme muhimmu kantatta kiyawa kudinna bayan kotte umasha ei misal khatib al baghdad nowata kurige ben elmeri suyuti men liwa furfetta eburi de volume kiyawa kudinge adab nota hadis riwa kurawinge adaba behegotun de volume gaganaga haste ko soffa nota passate ko soffa fettal liwafa sheikh vidalon timannage beenum men nune egi mifotuga mi huriha wahke genesde ehnas timan beenum wi mige tere bay kantatta bayan ko fege misal ta genestinumshe فإذا وافقت نفسا صالحة لها تناولت هذا القليل فكثرته وهذا المجمل ففصلته ومن أخذ بها انتفع ونفع وهي بدورها مأخوذة من أدب من بارك الله في علمهم
وصاروا أئمة يهتدى بهم جمعنا الله بهم في جنته آمين. එම්ම දැන් එතරශාම විදාල වනි මි ෆද කුඩගොඩ වාහකතකෙ බෙස් රංගලු නෆ්සේ ඒ බලාගෙන එමිහක එයන් අමල කොෆිනම වර කින එමිහක වර ෆෑදා හුරි ගින වාහතක වෙගෙන් ගොස්තාන අද විදාල වනි මි වර කුඩකොඩ මුජමල් මාබොඩ තෆ්සීල් තකෙන්නේ වාහතක තිමන බයන් කරන එහෙනස් මීග වරුගදන් ඉෆට්ටා මෙ ඉරාදු කරබ්වියාම ෆෑදා කුරානේ එම් ෂේහුගේ තජරිබා මච්ච ෂේහු මේ වාහකත ලියුවා ෆමියනේ دين افوده وهي بدورها ماخوذه من ادب من بارك الله في علمهم ميكان كان نغافا ميوني ابيغ علمغا الله سبحانه وتعالى بركه لبي بايغ فشونه دين ابامي هو ايغ سببم ويه امام تاكا ادي ابيغ فهاتون اتا بايكو علم حاصل كو هدايه لبيغندي ابامي هو سبب ادي علمنا ابامي هو الله تعالى سورغا جما كرواشه emisabo muqaddimage wahafta nimuni de shehove mifatuga bay foittauge misaltake gene huslebafa kuriga ilmerin mi mawduga liwafa wa alugum kuri darus kawan kommes warke wa dakkafa den ehme mebaku alugum miedu furtama faslo mi fotuge furtama chapter fashafa den muttalan. الفصل الأول آداب الطالب في نفسه. එම ෆුර්තම ෆස්ලකි ෆුර්තම චැප්ටර් කියවා කුච්චගේ අමෙල්ල නෆ්සා මෙදු බහට්ටන් ජෙහෙ බයෙන් අදබ අඛලාගත. الأول العلم عبادة. أصل الأصول في هذه الحلية بل ولكل أمر مطلوب علمك بأن العلم عبادة. قال بعض العلماء العلم صلاة السر وعبادة القلب وعليه فإن شرط العبادة إخلاص النية لله سبحانه وتعالى. أم شهوي دار واني فرطة مكامكا علمكي أي علوكمكي علمكي علوكمكي أم علمرين علوكم مانا كربار أبو كربا ديغوتاكا علوكم من إبان برا كنا فار علمرين بدالوه مفادان علوكم كديبان تربي أي خالص كو hama ekane alukamunge maanaga nuuni nukurevene kantatta misalaka wudu kurun namaz kurun roda hifum mi khalis alukanta mi mekani al ibada al mahdha khalis alukanta devana alukanta kege emihaku rangalu niyategga ekantatta koffina Allah subhanahu wa taala emihakan ajur devwa kantatta misalaka balamahiga nidun ilmere buhurita bassama fawajibu kantattaka sunnek kantattaka mubarak kantattaka makruh kantattaka haram kantattaka hennonto e waamugottega mifada kantattaka badaru nidun keyum mi mubah kantatta e kurumun ege zaatuga sawabu nulibe adi nukod dukodum azab nulibe kantatta ehnas ilmer vidalu wani heyo niyategga koffiyamun mifada kantatta ves alukamaka vegen daana mi haku nidani efata kantatta ves alukamaka vegen de shaykhul islam ibn taymiyah rahimahullah alukam sifa kurum vidalu wani ei اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه اي الله سبحانه وتعالى روحي وديගෙන්වා කුරිහා කමක කියානමක අලොකමකි එයි මිදෙන්නේ විහෙන් අලොකමක දෙවත්තරක බහාය කොම්මෙ කමෙස් රංගලු නීතේ කොෆියාමු එකන් එබවෙගෙන්ද අලොකමක එමිහාගේ එතර ෆුෂුග අමල්තක අල්ලාහ වකීල් කුරුමා අල්ලාහ බිරුවතෝ මිවිස් හම අලොකන්ත හම එගොතන් එබුර අලොකන්ත උතරේ බේර් ෆුෂුන් කුර අලොකන්ත නමාදා වුදු කුරුමා මෙෆතකන්තත්ත එවෙම මීහකු හේයොනියතෙක්ග කොෆියාමුන් අලුකමක පෙගෙන් දවරගෙන කන්තත්තයි එබෝරි ඒක ඉතුර ඉල්මකීවෙස් ශරුයි නස්සුතකුන් ඒගොතුග හම සීදා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අලුක අදා කුරුමට්ටක කුරේ වර මතෙවරි කම එම්වෙ ඉල්මු කියවා කුච්චකු එච්චල් දියායරුගවෙස් එකම මුතාලියා කුරායරුග ශරුයි ඉල්මු කුච්චා කියම කුරා කොම්මෙ මසක්කතකි අදි කොම්මෙ ෆියවලකි සල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අජුරු දෙවවා ekama sawab devwana kame alugum me darus feshumu kurin emme furtama do dekke wahakan wara boda ekama alialu wada fawa emme kiyawa kuchke tere kibaga hunnanje adagutere emme furtama kanta sheikh bayan korwa famani ei ikhlas tere kama go heon etega mekan allah taka ada koro liqawlihi وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء الآية. وفي الحديث الفرد المشهور عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب
رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات الحديث. فرتما آية الشيء بيان كروا فبني وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. إبامي هنا أمر وجن نويه الله إخلاص تركما أكو علوكن كرما منوي. أي الله عملو تن خالص كو أدي شركن دروجن علوكن كرما. همياتو كميانا حنفاء لفظو لفظو لفظي معناه كي أي شركو كرم دوكونو تكامه دوكولافا اهن دمالك اميهكو ليمبو مي آياتوge muradaku shirku kurun دوكولافا ikhlas terkamako Allah hattaka ekan ada kurun sharu ilmu hasil kura kujjako hasil kurun bane hame kan Allah hattaka ikhlas terkamako Allah taala ge hadratun daruman edigen mikan kurun man den efo vidalu abil hadith al fard al mashhur amir al mu'minin Umar bin Khattab riwa kurun wafa ve war mashhur hadith ei farad hadise kamuga me vidalugar farad emunani ilmering istilahuga ei gharib hadise ki e hadis ke bayin hisabu tog hame kan rawiya ko riwa kurwa fa den efo hadis mashhur gen da hadista egota sahih bukhari ga waridogen aswaba sahha hadise mi umar gufanu ge arihun sheho mi hadis gennawa fa me wani den gina ilmering ge fettawga hadis ilmerimas adi enun ilmerimes waragina ilmerim fetta fattaw mi hadis kennawa fawe ei din kiyawa kudinna ekan haduma koddenuma ekujjaku din kiyawaru ikhlas terikamaku Allah hattaka ekan korumuge muhimmukan bayan koruma mi asto warad digu hadise enes mi hadis kemme muhimmu tankol shya mi fotuga bayan korwa fa me wani innamal a'malu binniyat mihaka niyegen kameke emihega amalun emihaka libigen wani nota amal tabani emihaku niyegen kameke emema mi hadis ke aswar digu hadise mevur digu hadise mi hadis ke asfa wani ekale fa hadis bukaron innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa amal tabani emihaku niyege gotakashe emihaka libigen wani emihege amalakun emihako niyegen kameke faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imratin yankihu fa hijratuhu ila ma hajara ilayh kale fa mi hadis ke bay kantat bayan kure mistakun dunyavi niyategga kurakan tattavs adi dini niyategga koredana kamavs ekale faanu zamanu goen emme bodu ekkamake kowa makka doko madina en hijra kurum ekamaki sahabi bekalunge tereng ama muriha bekalun sunata gina bekalun sama war ikhlas tere kama kuravvi kame den ekale faanu ekama samal korawani sahabi bekalun hadis pro korawani emihako dunyavi kamakattaka hijra kofiyama ekame bani dunyavi niyatege kuri kamake faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi emihako Allah ila wa rasula taka hijra kofiyam hijrawani Allah ila wa rasula taka hijra kuri kamash adi emihako mihaka innam bege nota dunyavi komas faida hasil koram bege viafare fattam bege hijra kofiyam ekam bani emihako hijra kuri kamakashe emihaka libigen dan hamekan ekame enas Allah taala ge hadratun libigen da daruma sawab libigen nodane nalgon me medu visnadam vi medu ilmu meni wara boda tanawasse wara fulai wara fazehefa certificate en hoda galgon me ege waragena kantattan ebe kore waragena faasa ebe hasil kurave bay mihun dini ilmu ges mikahada visnumen ebe hure as enas egotan algon men hamekan eniyatu gekan qur'ana ma algon menge ajuru netigenda nota univegenda walgon men dini ilmu ashagiyatu hasil kuram wani Allah taala hadratun darumen edigen sawaban edigen den ef wahu galgon men wazifa libuni ege sawpum faasa libuni ei sharui hukum bayan korwa ilmer figu fettawga bahus korwa fur masale misalaka bangi go amihako ekam ujura nagun huddakamet nonto gina ilmerim bura badagna huddakamek kamuga ei sharui daluta egota sabita fawat hame hemme mifada kantat kurumaki jais kam ehnas emihagge hameke niyataki ei kamuga wanama emihaka libigen dane duniya mi manfa ekani Allah taala hadaratun dibigenda sawaba daruma emiha uniwa not ekko baatelu egendan velgonu men din kiyawaruga war boda samalu manje rangalu niyataka ko mikan kurun فإن فقد العلم إخلاص النية انتقل من أفضل الطاعات إلى أحط المخالفات ولا شيء يحطم العلم مثل الرياء رياء شرك أو رياء إخلاص ومثل التسميع بأن يقول مسمعا
علمت وحفظت. شيء يدعون أميها نيتا أكو ميكان إكو بدلو وجن بدأ ورا ماتيفري عملك بتو غويفا أميها كنية بدلو كليما دنيا تكا ميكان هميكان إنيه تو كورا حسابون ورا نوبا كامكان ميكان إبا وجن ده دشا يدعون إفوغا ولا شيء يحطم العلم مثل الرياء علم باطل كلا إم بودو إتشكي دكون تريكما أميها كو دكون تريكما تكا ميستون كيبان سنايا مادهيا إديجن mekan koffinama ekan vegen danem shirugge teremes eme dekkun terikan ebade degotaka qur'anu ge nassuta kunna adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatun alugun menna beengende dekkun terikan ebade degotaka furutama gotaki munafiqun mistakunna dekkumattaka amal kurige emihunna ke ashaygotula namaz qura beenna enes mistakun echi kiyafanati bayfar munafiqun mihunna ek ulegadigas miskitan arani em allah taala qur'anu ge angafa wani إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراون الناس එමිහුන් නමාද කුරාරු නමාද කුරණි කන්නෙක්කමයි කොගෙන් ආදි එමිහුන් නමාද කුරුන්ගේ හැම එකනි බේනමොකි මිස්තකුන්න දෙක්කුමේ එමිහුන් නුබලඤ්ඤ නුකුරාන් මිහුන් බලඤ්ඤ කුරාන් එමෙ වර බොඩු කමෙන් එමිහු දීනුම් බේරුවගෙන් දාපද බොඩු කමෙන් නමාවත ගස්තුග එළුමකි මුනාෆිකුන් එමිහුන දෙක්කුමට්ටක ඒකෝරා කන්තංග එමිහු දීනුම් බේරුවගෙන් දාපද බොඩු කමෙන් එමිහු එක්කොතස් නමාද නුකුරාන් මිහුන් නුබලඤ්ඤ මිහු බලාගඩි එකනි නමාද කුරාන් එමි වර නෝර්කා තරිකම den eba aade emihege amalu e kura kame batil wegenda kuda shiruk gawattare ei dekkon terika e mihaku emiha sana kiya faanati ekaman edigen mihaku kura he amalta efada amal to gewagutu ki emihaku ekuri kame mihuna dekkumattaka mihuna ivvumattaka e kura kame batil wegendan e ibn rajab rahimahullah vidalwane mistakun emme ginan dekkumattaka kura dekame ve ei hajja sadaqata ei mistakunna bar boda mihun ekamuk teren fenigende emihago ekura war bodu kame gotuga de mihuna dekkumattaka hamekani kan dekkumattaka bayem mihun war boda kura kameke ibn rahimullah vidalwane mika mana kurawa febor hadis tawga hadis ka asfa wani man yusammi allah bi mistakunna ivvumattaka mistakunna mi war molu miheke mi war kiyawa kujjake mifaden hamekani eka eniyatuga kiyawa kujjak vejjamo Allah subhanahu wa ta'ala emihakan ekamun devwani ekanye giyamaddu Allah subhanahu wa ta'ala emihaka ekamun ajuren nu devwane he mi alugunu men terham komme mihakos warabboda rakkatari wanjene kame he me do alugunu men kiya dinuma kiyawuma hamaje fawa hisab nimuni dua ke Allah ta'ala alaminaki heobas aha ade heobas qabul kora bekam galevun wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk